бүгін Қолығара музейлар күні. Құшы музейлар күні ойында нелер іштедің сен бүгін? Қойларға бардың, нелер көрдің? Мен бүгін әлләні ермедім, шылайда кеш білен үштен сын сағат алтыларда кіріп шептім. Біздің түп музейға милли, Татарстан Республикасының милли музейіні. Онда бір қызықлы ярминка ұзайды, онда шәк-шәк ярминкасы. Хәм нендейдір кішкенегіне музыкал кеші ауыздырылған ем. Баяндарда шондай татар күйлері ойланылды, милли күйлер. Шоным білен қызықсынып кірген едім. Шолай оқ, үстеуіне анда болған ие самаварлар көргізмесі, қам өзейін өзін қарап шықтым. Қазір енді мұна кеш білен программы бойынша бұлырға тейірші еді. Қызықлы рок-концерт. Шоша рок-концертіне тыңларға келдім. Мұна рок-концертті әлі ұрыс жағына жырлар яңғырай, татар жырлай іштірмін бұлыр мекен жау өлесе? Бік тіліп іштірейік, аны шуны іштірге келдім де, енді мен дүрісіңін айтканда. Азат Алқанат группылары бар бетене татарларда. Дүрісіңін айтканда бігі шады музей, мұна шушы кешенің татарша әйтіліші, атамасы күн-түн деп аталар. Шоңа көрі қызықсынып келдім, бәлкі татар түркімлерді шығыш ясар мұ деп. Үші өлесің мұна мұндай шаралар білін, халықны, татар яшарын, музейларға жәлебеті болыр меке? Кей шексіз бола. Бұл яңаша форматтағы яшылар шаршан әтірген әйбірлер. Бүтін татар музейлары да өздерді мұна шушы зор движенияға, акцияға қошылып кетерге тиешті болем. Бұл ең заманша қызықлы шындай формат. Чуть-чуть не хватает обнять наш музей. Чуть-чуть, еще немножечко. Чуть-чуть не хватает. Посмотри, ну вот какое расстояние. Чуть-чуть. Сова бьет. Можно чуть-чуть попросить. И так не меряем, маму, не меряем, не меряем. Спи, молодой человек. Әшілер, бірінші мәртебе, бүтін үсі музейға келгендер, анда тағы келеміз деп жәлілер. Әлбетті, үйіштірған біздің қәлер қойған алар бүтін үсі нешіктір мақсатымыз. Ерішті қаменді біз тұрыштық, көбірек күші мұнда кесін. Біздің тарих білен көбірек күші қызықсынсын, білсін біздің тарихына. Қаменді түнне шуңа шуңды шаралар өткерәліп, өткерәліп. Жоқ, сіз мұнды шараны өткерігенде ауырлықтар келіп шықпады ма? Ауырлық бір, мұны әйтірімеді, мұны Мәскеуде, Санкт-Петербургта аларының мэриялары бік бұлыша, өзі ештіра. Бүтін жерде рекламалар, растяшқалар, бізді де шулай ештіруға керек қазанда. Бүтін музейлары біргелешіп, бір түнне шуңды мұны шара өткерге тиіш.
Тағында активрақ болса, тағында зұрырақ. Әйе, біз бетміне, өзі-біздің музей күшілері білен гіне, әзіне спонсорлар білен гіне, мәдениет министрлігі білен біргәләшіп, әмі тағы бүтіні біз бірге болшақ, шәхірді болышса бізге. Әлбәтті, әйбәтірәк болыр ең. Әлбәтті, Қазан шәхірінің рекламысы да болыр ең. Әйе, әмі, нен дедір мені Мәскеуде болғанда біз көрәбіз, неделі музей өфтілер, әйме, музей атналары, театр атналары, бізді де шулай керек. Әмі, бұл шараға неше кіші келді яғынша? Бүгінгі күнде мені қазір 5000 үнді залларда ғына болды. Әлі мені майданларыны шутламадық. Сағат неше қатты дауам етешек? Сағат үшке қатты.